sadaya biasa dianggap meningkatkeun katakwaan oge ibadah urang Allah Subhanahu wa taala. Ibu bapak sarehat? Alhamdulillah. Masih semangat saumna Bu? Masih. Alhamdulillahnya masih semangat. Alhamdulillah orang sadaya tepang di kampung Waas dina raga Waas ngaji Waas hiji. Anu mana tina kitu ayeuna nyaeta kitu anu kadua nyaeta Ustaz Kiai Haji Amin Muhtah anu patos aya di payunan orang sadayana. Alhamdulillah di kampung Waas ieu ibu-ibu bapak-bapak sadayana resep kitu ninggal karena di bulan Ramadan ieu mudah-mudahan tiasa ngamaksimalkeun ikhtiar anu terbaik dina beramal soleh. Ibu-ibu sabada ninggal teh di ieu masjid Paijeh kitu nya lain saya salat subuh tengah raos oge aya anu pemudana di Masjid Alika Sani pada lohor ngaos itu Al-Qur'an. Oke mungkin sareng nu sanesna di sewang-sewangan aya nu ngaos Al-Qur'an, mudah-mudahan tiasa jantan niatan deui dina ibadah saum urang dengan saukur urang teh ngalaksanakeun ibadah saum ngumpul gitu. Nah, ibu bapak anu kumaha pika hormat, alhamdulillah dengan ayeuna teh diliput ku 4 channel Bu. Aya Kiamat TV, aya Al Jihad TV, oge aya Dunia Santri, oge aya di sigabah.com. Insyaallah diliput ku 4 channel gitu. Take ibu bilih hoyong katingal, oh abi kapilan teh gitu. Biasa ditinggal di channel ake, insyaallah kesimpeun di sharekeun dina media sosial. Atau saparos teh ngkonti kana waktas orang masukkan wae karena acara inti nyaeta pemaparan materi ti Ustaz, mangga ka Ustaz Kiai Haji Amin Muhtah di Hadron Suci. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah alladzi la nabiyya ba'dah amma ba'd. Faqala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim a'udzu billahi minasy syaithanir rajim qad aflaha man tazakka wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akhriju shadaqatal fitri so'an min ta'amin al hadits. Sembah sujud pengabdian pamujaan tinuju wungkul ka Allah Rabbul Ghafur nu maha welas nu maha asih nu neteskeun hidayah rahmatna ka sahabae nu ibadah nurutkeun galur rasulna. Para wargi mibah para sepuh sadaacan simkuring ngadadar ngaguar langkung dipayun simkuring ngedawidi bahasa pangjajabna nganggo bahasa Indonesia atau napi campur sari. Campur sari beunye. Jalaran ieu beunang catur di tungkulan oge ku wargi-wargi urang di luar Jawa Barat utamina nu tepatos ngantos ku bahasa Sunda. Ngalangkungan live streaming di Facebook Ibnu Hajar Media, Sigabah di YouTube Dunia Santri oge Al Jihad TV Al Jihad. Bapak Ibu yang dirahmati Allah, ikhwatul iman beserta para mujahid ilmu generasi baru terkhusus para sesepuh, para ketua dan jajaran Tasjil PC hingga PC Persis dan otonom di Kecamatan Pamengpeuk tak terkecuali para sesepuh dan pimpinan jamiah di pimpinan jamaah Waas yang tetap setia dan punya semangat sepenuh jiwa dalam upaya menggapai derajat mulia di hadapan Zat Maha Kuasa melalui berbagai amal utama, thalabul ilmi dan syiar agama di antaranya. Tidak ada pujian yang paling pantas terucap dari lisan selain Alhamdulillah, karena atas kudroh hirodah serta inayah Allah Subhanahu wa Ta'ala kita dapat bersua dalam kajian langka edisi istimewa di bulan Ramadan dan penuh makna
terutama bagi saya pribadi beserta istri dan keluarga, tentu kehadiran di tempat ini merupakan kehadiran perdana. Karena seringnya bertemu mungkin dengan Bapak Ibu di lapangan IPC yang sering ngaji di situ. Nah, oleh karena itu tentu Bapak Ibu, pertemuan kita pada pagi hari ini memiliki harapan yang demikian besar karena kita berada di tempat yang insya Allah Allah muliakan dan juga pada waktu yang Allah muliakan. Begitu mulianya simkuring wae dugi kahilap aya teh dieu ka sabaraha saur teh asli ya kalau diskon mah asli urang kahilap teh gitu urang naroskeun heula we imam arah teh tunduh. Ibu, halo. Kurang tarik ibu araya. Kurang tarik araya. Kurang tarik araya. Nah, gitu berarti penunutan. Siap ibu. Apakah kita benar satu merindukan bulan Ramadan? Ibu rindu teh? Asli. Coba kira-kira. Namanya kayak tilu dinten lebat Ramadan juga naroskeun deui gerah lebaran. Sekali deui Bu, ongkoh tadi urang teh rindu bertemu Ramadan sampai dianti-anti karena kayak tilu dinten juga naroskeun gerah lebaran. Sekiranya Ramadan itu adalah seorang manusia, tentu Ramadan akan berkata, emang buatnya cowok apakah? Seperti dinanti, tapi begitu datang seperti disuruh pergi gitu. Halo? Asli ya? Nah jadi Bapak Ibu, sekali lagi pertemuan kita dengan wasilah panitia atas dukungan Bapak Ibu, tentu bagi kita bukan sekadar nes, bukan sekadar transfer ilmu, bukan sekadar perpindahan dalil dari kitab kepada saya kepada ibu bapak atau sebaliknya dari bapak ibu kepada saya, tetapi lebih jauh dari itu tentu ada harapan, yaitu bahwa pertemuan ini menjadi wasilah turunnya dari sekian banyak keutamaan bulan Ramadan yang disebut dengan bulan rahmat, bulan maghfirah, dan juga tentu bulan jihad yang insya Allah akan selalu memberikan energi bagi kita agar tak kenal lelah dalam mengawal setiap langkah agar kita senantiasa mendapatkan limpahan berkah. Bapak Ibu yang dirahmati Allah, menelusuri jejak perjalanan Rasulullah kurang lebih selama 13 tahun di Mekah dan 10 tahun di Madinah. Ternyata kita menemukan banyak petunjuk di balik penetapan syariat ibadah bulan Ramadan yang saya bagi dua, proses kesejarahannya menjadi dua fase. Yang pertama Bapak Ibu, 13 tahun di Mekah, paling tidak Nabi mengalami Ramadan 13 kali. Yang diawali Nabi di usia berapa Bu? Bisa nggak nanya ke Bapak Ibu paling ter? Ibu mah buat hafalan Quran awal 34 juz atau bakatku tahfidz ibu mah. Bu, Nabi diutus Muhammad diangkat jadi Nabi dan Rasul Yusa sabaraha. Tuh kan, pada terpercaya ke Bapak 40 kenapa? Nah sampai anggap saja masa terakhir sebelum hijrah, maka Nabi Muhammad telah mengalami Ramadan sebanyak 13 kali. Selangi Bapak Ibu, jangan berdiri, jangan bernapas. Jadi selama di Mekah Nabi mengalami 13 kali Ramadan, tetapi belum disyariatkan saum Ramadan. Ulangi Bapak Ibu. Jadi 13 kali ngalaman Ramadan, tapi saum Ramadan can aya.
Maka salami di Mekah, saum yang diamalkan oleh Nabi yaitu tiap 3 hari di setiap bulan yang disebut Ayyamul Bid, tanggal 13, 14, 15 dan tanggal 10 Muharram yang disebut saum Asyura. Jadi sekali lagi Bapak Ibu, ngobrol ke Mekah can ayat kutiba. Saum yang dilaksanakan oleh Nabi itu adalah Ayyamul Bid 3 hari dan 1 tahun 1 kali yang disebut saum Asyura. Paham Bapak Ibu? Paham Bapak Ibu? Luar biasa. Amin mutar mah yang paham kita 15 tahun, ibu mah 15 menit, luar biasa. Bakat tuh palinter orang was. Jadi selama 13 tahun itulah Bapak Ibu belum diproklamasikan bahwa Ramadan adalah bulan agung, belum ada. Ramadan adalah bulan yang penuh berkah. Syahrun azimun, syahrun mubarakun. Selama 13 tahun di Mekah mah to'aya, belum populer. Begitu juga Nabi belum pernah menyatakan selama di Mekah, idza ja'akum Ramadan, apabila Ramadan itu datang, futihat abwabul jannah, maka pintu-pintu surga dibuka. Wa guliqat abwabun nar, pintu-pintu neraka itu ditutup dan setan-setan dirantai. Can aya bu hadis itu. Jadi proklamasi Ramadan bulan teragung belum ada. Semua sifat dengan bulan Ramadan itu belum ada. Maka punten bu, cek orang wa asmah antara Ramadan jeung Safar teh sami wae zaman harita. Tidak ada yang mengistimewakan. Maka sekali lagi saum yang berlaku adalah Ayyamul Bid. Mungkin kayak ibu ditelaah buah-buah itu sareng saum daun itu sudah ada. Orang enak contoh punya, tapi tahu hijab tahu ngarengnya. Silakan hartos. Ibu. Mana resika bapak paling teribu. Bu, kalau syariat sholat ditetapkan di mana? Mekah, Madinah. Tuh, Pak, tinggal ibu mah tengah jawabnya pinter. Bu, jadi sholat kan disyariatkan di Mekah 3 tahun sebelum hijrah dalam peristiwa Isra Mi'raj. Paham? Paham. Ari ayat tentang wudu di mana disyariatkeun? Surat Al-Maidah. Madinah. Nah, aku ibu di kesimpulan baheula mah di Mekah teh salat teu make wudu. Tuhnya bu paling terlalu luar biasa orang tua. Contoh lain, ibu, adzan di mana disyariat? Di Madinah. Jadi keur di Mekah mah salat teh teu make adzan. Hartos. Tambahan, gembel-gembel aing ahli. Bu, surat Al-Fatihah diturunkan di urutan kelima. Sementara sholat nupang heulana disyariatkeun sholat tahajud. Kuturuna qumil laila ila qalila. Berarti memeh tadi aya sholat wajib, tahajud heula nu ngawitan disyariat. Maka macana teh teu nganggo surat Al-Fatihah. Kapan can turun surat Al-Fatihah? Jadi waas Bapak Ibu, sudah diwaas ya. Jadi aya proses-proses. Geningan nu disebut syariat teh Bu, cek bahasa orang pangengput mah teu cek wur, cespleng, teu sim salabi. Tapi aya proses nu cek sim kuring yakin. Lamun kualitas urang Bu harita hadir di zaman Nabi, punten Bu loba protes. Contoh, upami ayeuna ibu bade saum tahun ayeuna, terang di mana ibu bakal aya saum 1 Ramadan? Halo? Sakali deui. Kapan di Quran mah disebutkeun tanggalna, Bu? Bulan Maret mah kan teu. Tapi bet apa ke bulan Maret?
Tapi ka jauh-jauh hari kan margi tos dihitung ku ahli hisab aya bewara. Nepi ka ibu siap naon opor. Siap ge lebaran. Siap-siap tali kupat ting sajabana. Di zaman Nabi mah bujeng-bujeng siga kitu ngadadak. Jadi begitu enjing aya syariat, sahabat mah can arapal. Yen enjing teh bade saum. Maka berita teh tidak rata. Zaman harita can aya WhatsApp. Zaman harita can aya telepon. Jadi tiap syariat anu lungsur Bapak Ibu di zaman itu serba ngadadak. Kabayang Bu? Begitu ibu keur ngaemam sumping berita ti Nabi eureun saum. Cek orang pamangkut makna terus suara kakara datang begitu berada mah. Jadi aya nu karek di dieu, tos di dieu nu hadena Bu karena tadi teu ngariung sadayana sareng Nabi dugina bab syariat saum teh jam 5 sore. Jadi saumna ngan saja. Simkuring rek naros ka ibu. Bu, lamun siga urang kualitas iman kieu hirup di zaman Nabi serba ngadadak bade kumaha? Masih gitu banyak. Saya protes. Paham Bu? Makanya punten di zaman Nabi sama meh ilmu nu ditekankan iman heula. Sebab lamun urang loba ngarti pasti loba protes. Ieu cinti ibu ningali tara protes, da imanna kuat-kuat. Ibu tadi simkuring jeung pun bojo da teu apal Bu, punten mah rapah kan. Ibu mi masing-masing teu apal-apal di dieu. Cek simkuring tadi ka jeung pun bojo, ieu lamun teu make iman ibu. Sigana cek teh wing pangajian teh baruka we. Tapi pisan kan punya. Tapi naon nu nyebabkeun ibu padahal teu berdatang ka dieu. Pasti kulantaran iman. Sebab ku ilmu mah jauh kitu ku ilmu Bu. Tapi ku iman ibu nepi ka ngeureuyeuh salimang itu bahasa Prancis ngeureuyeuh. Ih, teu nyangki ibu teh bade kadarieu cek pun bojo teh buta sanggup. Aslamun piwarang mapah lantaran naon justru karena gaduh keimanan itu nu mah. Jadi di dieulah Bu rahasiana nah lebah ngobrolkeun saum diawali ku ya ayyuhalladzina amanu sanes heueuh jelema sanes. Di jelema sanes. Ibu, jadi lamun nganggo ya ayyuhalladzina amanu teh berarti tos di atas rata-rata. Jadi sanes jalmi samania bukan orang sembarangan. Maka memiliki kualitas di atas rata-rata. Itulah yang pertama yang harus saya gambarkan. Ternyata syariat saum, syariat sholat id, syariat zakat fitrah, bahkan syariat ngabuburit, ngabuburit syariat itu tidak langsung. Ternyata melalui proses panjang 13 tahun, waktu itu bulan Ramadan belum disebut sebagai bulan istimewa. Jadi satu Bu, saum Ramadan can aya. Sholat id belum ada. Zakat fitrah belum ada. Bahkan Idul Kurban juga belum ada. Barulah ketika datang perintah dari Allah kepada Nabi untuk hijrah. Maka kurang lebih setelah 17 bulan Nabi berada di Madinah. Waktu itu Nabi mengumumkan sesuatu yang tidak biasa selama 13 tahun di Mekah berkenaan dengan bulan Ramadan. Di antara yang Nabi lakukan hari Kamis pun catat Bu, tanggal 28 Sya'ban tahun kedua Hijriah. Setelah salat asar berjamaah Nabi tarak biasa berkhutbah di hadapan sahabat nu ayeuna disebutna khutbah tarhib Ramadan. Catat Ibu, bisi keluar tina soal ujian. Nah, di antara khutbahnya sekali lagi tidak pernah Nabi menyampaikan yang demikian. Di antara lafaz khutbahnya, ya ayyuhan nas qad adzalakum syahrun azimun. Ya manusia, kalian telah dinaungi oleh bulan yang agung. Syahrun mubarakun, bulan yang penuh berkah. Dan seterusnya dan seterusnya.
maka itulah awal Nabi memproklamasikan bahwa Ramadan adalah bulan agung. Ramadan bulan yang penuh berkah, maka di bulan Ramadan kata Nabi pintu-pintu surga dibuka, pintu-pintu neraka ditutup, dan wasul silati syayatin dan setan dibelenggu. Sekali lagi Bu, tolong dikoreksi. Sejauh pengetahuan Amin Muhtar, tidak pernah 13 tahun Nabi di Mekah menyatakan demikian. Baru dicetuskan di Madinah. Dalam catatan ulama, di hari Kamis, tanggal 28 Sya'ban, tahun kedua Hijriah setelah asar berjamaah. Kehartos Bapak Ibu. Tadi lulus gitu. Ke atas Bu. Luar biasa paling ternaya orang bahas. Ya, kurang nyelak perbandingan. Ibu, saat acan Ramadan kan Syaban. Ya. Sek Nabi, apabila datang bulan Ramadan, pintu surga dibuka di bulan Syaban. Paling kan orang pamembek mah paling dia. Saya kali ini sahur Nabi, apabila Ramadan tiba, pintu surga dibuka. Mami Sa'ban? Tuh, di. Dua, ditutup pintu neraka. Pamit ke Syawal? Nah. Wasul silati syayatin, dicangcang setan. Oke, bulan Zulqa'dah ngencang. Oh, paling terpisah dengan. Bu, tapi tidak ayah di pamembet mah. Ieu mah di Wandung, you know Wandung. Tinggal. Ongkoh bulan Ramadan teh setan dicangcang. Tapi berdasarkan catatan kepolisian, tingkat kejahatan meningkat di Ramadan. Margi setanah yang mudik. Sepu sekali-kali kira Bu. Kalian batang segitu ngicet tong ngerenghap ya Bu. Ongkoh dicangcang, tapi ternyata tingkat kejahatan meningkat. Coba Bu biar tinggali. Takkan kebayang ya Bu. Sahur Nabi teh ya, lamun dia hartoskeun tadi letterlet bahwa ketika Ramadan datang, setan dicangcang kan kebayang ngalanggur setan teh. Dibacaan non aktif cenah itu. Nah, lantaran baregang. Engke begitu tadi lebaran buta, si setan teh jadi geunut deui. Kan jadi kitu kabayang. Sekali Bu, tah hadis ieu teh can pernah ku Nabi didugikeun di Mekah. Jadi naon bu rahasiana tuh kahiji Ramadan sampai dinyatakan demikian di Madinah. Sampai situasi tadi surga dibuka, neraka ditutup, sampai setan wae dicangcang, belum pernah Nabi menyinggung-nyinggung, nyabit-nyabit, nyebut-nyebut. Rahasianya cuma satu. Selama 13 tahun ditambah 17 bulan Nabi di Madinah, teu acan lungsur wahyu. Saya wahyu kan ya? Acan turun wahyu Qur'ani surat Al-Baqarah ayat 183 184. Karena baru di Madinah itulah di hari Kamis tanggal 28 Sya'ban yang dalam catatan Ustaz Abdurrahman Allahu Yarham di buku Istiqta Risalah tahun 60-an. Tahun 60-an Amin Muhtar masih di alam sulbi wa taraibu. Ternyata beliau sudah mengingatkan kita betapa hebatnya ayat ini. Ternyata merubah, cek bahasa lagi budak ayeuna mah peradaban. Merubah cara pandang dan perubahan syariat yang besar gara-gara 183 184 itu ayat 185 teh salah. 186 tesarang 187 tesarang. Tapi nungtu. Maka turun yang pertama 183 dan 184. Disitulah ada pernyataan-pernyataan bahwa Ramadan sayyidus suhur.
Ramadan adalah bulan yang agung. Ramadan adalah bulan yang penuh berkah. Ramadan tadi bulan di mana diturunkan berkah dan malaikat turun bersama malaikat Jibril membawa istighfar bagi kaum muslimin, kaum yang beriman yang benar-benar memanfaatkan momen ini. Bu, pengen contoh. Di bulan Safar, Safarana. Naon kebluk. Di bulan Ramadan da loba sareta ibadah. Begitu gugah teh namu, jual ada. Mungkin teh beres Ramadan, kebluk deui. Hari kerja minu kitu, naon hartina agungna Ramadan. Halo? Jadi di luar Ramadan, Safarana. Di Ramadan tadinya gitu, beres Ramadan, naon atuh bedana Ramadan? Berarti ibu, Ramadan teh agung, usaha. Tuh bu, jadi bagi orang yang beriman terasa agung. Kantun orang evaluasi cik bu dugi kamana karos agungna Ramadan. Bakat tu agung usah desa diterangkeun. Sembuh, lebih ke karaos. Ya Allah, masih beruntung abdi teh ditepungkeun jeung Ramadan. Naon minimal tadi aya udageun kolak. Bisa itu bu agungna, eta ge agung, mung agung nek eta mah fenomena. Nabi ka iman contoh bu, iman contoh, tapi tadi bangun bu. Asli ya bu. Cek bu. Apakah yang paling dicari oleh orang Islam di Ramadan? Waktu maghrib kan. Sok tinggal ibu. Iya mah punten bu. Nu tara acuh wae kana waktu di Ramadan mah minimal ibu sok ningali channel TV dipindahkeun heula keneh. Ngadak-ngadak neangan ada nu panggancangna. Tapi engke subuh nu pangpaneurina di pirariana. Sebenarnya jadi beringkat itu beringkat dia disebut ngabuburit neangan naon? Adan. Jadi bahasa singkuring adan itu menjadi primadona bagi setiap orang Islam yang tidak akan pernah didapat di luar Ramadan. Sok, ibu pernah ngomong di luar Ramadan sore, beringkat itu beringkat dia. Apanya? Ibu tinggalin. Inilah contoh, lu biasa-biasa di Ramadan mah jadi luar biasa. Contoh sanes. Memang ada. Tadi ada nih. Kalau sebuah sireng, comrok, bala-bala, begitu mau ada bingung mana? Tunggunya kemerdekaan. Taraweh henteu ya mungkin itu. Lihat bu, itu fenomena kenikmatan iya. Tapi bagi orang yang beriman kehebatan Ramadan bukan di situ. Nah inilah Bapak Ibu yang selalu Nabi ingat. Kenapa? Kesempatan diberikan sama, tapi ternyata menghayati dan bebenangan berbeda. Salah satu di antara contoh Nabi mengingatkan agar kita tidak mengalami orang yang demikian. Ada 3 golongan manusia Bapak Ibu yang rugi sepanjang hayat, mengalami nelangsa sepanjang hidup, akan mengalami nasib yang tidak bagus sepanjang umur. Saya nggak akan terangkan tilu-tiluan namanya. Kewe ondang deh amin muta. Margi hiji saja. Lamun ngabedah tilu prototipe, tilu tipe jalmi tilu jam. Urang ngabeberah. Ngabeberah. Hiji boya hiji kaitan Ramadan. Jadi kata Nabi, rogima anpu rojulin, ari rogima anpu tebu anpu te irung, remuk remek, simbol alangkah celaka. Seseorang adroka Ramadan bu sepanjang hayat di pasihan kesempatan bu Allah tepung di Ramadan. Sepanjang hayat mendapatkan waktu kesempatan bertemu dengan Ramadan. Falam yugfar lahu
tetapi Ramadannya tidak menjadi media turunnya magfirah Allah. Aufa amadahullah, bahkan bagi sering pendak di Ramadan malah jauh dari pengampunan pangeran. Jadi Bu, punten, hadis ini teu ngobrolkeun jalmi nu teu ibadah. Da tos puguh nu teu ibadah mah teu diajak ngobrol. Halo? Iya mah ngobrolkeun nu ibadah. Nu ibadah wae ternyata seseueurna gagah. Tahu nu ieu nu kedah dievaluasi. Da sim kuring yakin di dieu Bu, di etang tadi 13 tahun dugi kangke Nabi pupus, Nabi mah ngalaman Ramadan 8 kali saum Ramadan. Ibu tos sabaraha? Halo. Urang candak we 10 tahun lah. Ya, ibu kan tos aya kepala 5, amin motor kan kepala hiji, dengan hiji sirahna. Ibu ya, lamun dihitung di umur 10 tahun, saya yakin minimal semua tos 20 kali ngalaman. Nabi mangan 8 kali saum Ramadan. Karena Nabi disyariatkan tahun 2, Nabi wafat tahun 11 Rabiul Awal. Berarti Ramadan Nabi mah tahun ke-10. Tak urang tos tadi anggap ibu 20 kali. Nah tos dugi ta Bu. Yen urang teh menjadi hamba yang pantas mendapatkan magfirah Allah. Itulah yang Nabi khawatirkan. Jadi lebah pendak jeung Ramadan mah tong hariwang. Dasim kuring yakin komo orang pamengpuk mah tinggalin gerin bisa nyusul. Orang pamengpuk mah kajen mayar karena angkot muda Ramadan. Tapi ketika diberi kesempatan, apakah mencapai syarat? Itulah yang Nabi khawatirkan. Kebanyakan orang Islam gagal. Maka kata Nabi, kamin so'imin, betapa banyak orang yang saum tapi hanya mendapatkan lapar, hanya mendapatkan dahaga. Betapa banyak orang yang taraweh hanya mendapatkan cangkeuna wungkul. Kumaha tuh Bu carana Bu? Halo? Mumpung tanggal sabarena teh. Nah, jadi bisi nu kamari gugur. Disamper ayeuna ternyata kosong. Maka sahur Nabi, hiji, lamun anjeun saum bukan sekedar tadi dari makan minum, tapi juga libatkan saum mulutmu, telingamu dan matamu. Contoh, begitu ibu nuju saum amek ka anak ka incu, begitu rek amek nuju saum kita saraweh. Kan ari saum dari makanan mah aya maghrib. Ari saum dari minum kan ada maghribna, tapi ari tina gibah emang aya maghribna. Nah, jadi begitu pas ibu tadi saum berapa saum, tapi di rumah sastriku. Kunaon lantaran mulut, mata dan telinganya tidak terlibat saum. Tak sesuai tidak jadi. Jadi kalau bahasa budak enak mah Bu, ini namanya yang sekali. Nanti lantaran cara gitu, panitia ngundang kasih bulan Ramadan mah jadi tadi saya aja. Orang mata kaji di Ramadan mah cara gitu, panitia nggak ada benar. Tadi abang tadi kerjaan ya, sehingga beberang. Nah contoh Bu, jadi betapa sejak bangun pagi seakan-akan kita merajut merendah sebuah air. Begitu tos maghrib teh di udang teh. Tapi tiap hari. Jangan nanti Ramadan Idul Fitri ternyata harian juga dirusak kembali. Nah itulah yang tidak terasa, yang menyebabkan kualitas saum inilah kenapa Allah mengingatkan ya ayyuhalladzina amanu. Maka amanu ini modal supaya naon taat. Oh iya Bu, dikem-kem. Oke, Idul Fitri. Ngabas kayak ulang. Asal ada nabi ge ulang, guys Idul Fitri. Naon begitu tinggal saudara Bu mencret kan ulang teh. Wah, siang kita ulang. Tapi maksudna
inilah kebanyakan orang gagah. Maka sekali lagi Bapak Ibu, digerok ya ayyuhalladzina amanu, Allah percaya bahwa pekerjaan ini tidak ringan. Oke, tak mana tadi pun Allah pun incu kan Bu. Tos sanggupkeun ari nahan lapar ngaleut. Dan saya yakin nu eta mah tos tariasa. Sukses lah. Tapi saum mulut dan telinga itu lamun teu nganggo iman mah Bu, cara merenahkeunana punten itu tidak akan mudah. Maka keimanan inilah Bapak Ibu yang menjadi modal besar untuk apa? Untuk taat. Maka Nabi mengingatkan sekali lagi, apabila kamu saum, palyasum sambuka, diajar, dilatih. Cek sepuh mah, saum aspek-aspek ini moal biasa dadakan, kedah didikan. Maka membiasa berbicara baik, mendengar yang baik, melihat yang baik. Maka Ramadan itu momen untuk mengukur, momen untuk tadi memompa, momen untuk memacu, agar membiasakan alat-alat yang selama ini kita miliki sebagai bagian dari cara Allah Subhanahu wa taala meningkatkan derajat mulia dari level mukmin menuju level muttaqin. Yang terakhir apa? Terakhir panas ya. Terakhir. Ya. Sederhananya harusnya Ramadan itu semakin murah biaya hidup. Ini kan Ramadan itu harusnya lebih murah. Ya. Karena apa? Apa lomba saum. Tapi kenyataannya bisa lebih mahal. Berarti ganti waktu mumpung. Dahar. Bahkan mutara ayat oke diayatkan. Siga cuci mulut kan? Ya. Berarti sekali dari Ramadan bukan hemat. Justru bagi mewah. Mutara oke, sok masakan. Minimal channel main supaya kalian channel itu. Bu, jadi Ramadan ternyata bisa lebih mewah dibanding dengan hari-hari biasa. Oke, saya nggak akan ngebahas mewahnya. Justru harus disyukuri kalau dengan mewahnya eta teh justru semakin mendorong kita mulia. Bakat mudah Bu, bakat semangat dan ibadah sok diayatkeun. Oh mau udah itu garut lah, dicoekan, letakkan. Harus semangat, harus kuat, sauna, diletakkan dicoekan. Diadakan dalam rangka apa? Memotivasi kan jadi mulia. Tapi gitu membut diwali jangan ayatkeun, lebih mana? PK di hadapan Allah teh apa? Ieu apa selipan itu bahasa Jerman? Kosong. Nah itulah yang jangan salah. Jadi saya sendiri terus salamin sana tadi ngawas, pakai air buah, mencendol, terus gitu. Maksudnya bagi kesemburing ayam mah gitu. Jadi bukan tidak boleh mengada-ada, tapi bagaimana dengan mengada-ada ini semakin kita semangat. Sok ulah aya kudu eueuh oge lantaran naon supaya lebih semangat ibadahna mulia. Nah jangan sampainya hidupnya geus leuwih mewah, geus leuwih mahal batan poe biasa, tapi ternyata kosong di hadapan Allah. Itulah yang tidak kita harapkan. Maka Bapak Ibu sekali lagi, perjalanan Mekah ke Madinah ada secuil pesan besar. Tapi Rabu ngan 183, 184 ayat. Tapi memberikan perubahan, memberikan bekal, memberikan pesan, memberikan demikian nutrisi dan energi. Gairah kaum muslimin sepanjang 13 tahun, kemudian lantis Sabu hanya dengan 2 ayat menjadikan semangat untuk melakukan perubahan tingkat. Dari ya ayyuhalladzina amanu, tujuannya la'allakum tattaqun. Paham Bapak Ibu? Luar biasa. Jadi Amin Muhtar tadi ibu hoyong diajari ieu teh. Ibu mas sekali tadi 30 menit
luar biasa. Mudah-mudahan eta berkah Ramadan. Sudah Bu? Sudah ya? Kulingkeun dong, panas lu. Jadi. Ibu tinggal. Nalika Quran 183 kutiba bade nerangkeun diayakeun ibadah Ramadan, saum Ramadan, zakat fitrah, salat Id, bahkan ibadah Lailatul Qadar. Tujuannya agar terjadi peningkatan dari mukmin ke mutakin. Nalika ngobrolkeun mutakin Bapak Ibu, bahasa nu dianggona teh cek santri mah fiil mudhari Pak. Bu, yaitu tatakun. Sanes fiil madi telah bertakwa, tapi supaya kamu akan sedang takut. Maka ini menggambarkan untuk menjadi takwa melalui proses ibadah Ramadan itu tidak ujug-ujug, tidak sekonyong-konyong, tidak tadi cespleng, tidak cekur, butuh proses. Makanya la'alakum tatakun teh Bu, aya nu karek 60 tahun kakara nyobaan saum. Tapi tadi bangun putu asli. Sampai ke terakhir punya tahun kemarin tak. Saat Bapak teh malu usia teh 60 dan nembe ayeuna selasa tahun akhir Bapak saum. Cek simkuring teh Bapak mah beruntung. Naon aya keneh sadar di penghujung umur. Nu lain cantang tuh. Mata sok bubuk aya kesempatan. Tinggal Ibu urang masaka penggeus saum teh balik misalkan saumna gitu kan. Da tadi teh amung jeung rencana. Ti kelebu. Amas tadi ti kelebu. Sambil nyelam minum air api-api gitu kan. Urang mah ngalaman siga kitu. Saum ayakan. Tak itu mah teu pernah saum. Saumna jauh sekaligus. Itu masih lebih bagus daripada sama sekali tidak. Mumpung ada kesempatan kasih buat can ge tamat mau. Dinya 10 di hari lah. Saumna teh. Eta ge putra nu ngawartosan. Ustaz, Bapak meninggal. Tagus sempat gitu kan. Paham Bu? Jadi bahasa la'alakum tatakun itu jalma nu mukmin dibina sing sosor-sosor ada harapan. Tapi tidak lantas pada orang jual saum jog-jog takwa. Karena ternyata sekali deui tidak sedikit orang yang tidak pernah saum. Karena bukan kesadaran, lalu dengan kesadaran padahal tetamat dengan keikhlasan, dengan tali keimanan dan berusaha bersungguh-sungguh, tidak mustahil yang bersangkutan justru melampaui kita. Karena sampai ibu mati bolanya berapa aja? Umur 20 tahun lah. Saumna ngantri gitu. Si eta mah ke kamari saumna. Coba diharap ibu teu mustahil. Kanggo Allah mah. Karena ternyata boleh jadi urang mahlami tidak memenuhi syarat dan masih belang betong, masih usum-usuman, itu mah teu ngarti, begitu ngartina teu kanggo. Nepi ka malaikat wae siga ibu, mudah ibu mah carakeun malaikat mah. Asli, bapak mah ngajina aya waktu, ibu mah tidak mengenal waktu. Waktuna sare ngaraji. Eta malaikat ibu kudu kumaha nyatetna gitu. Kita siga gitu. Jadi tahu kieu. Aduh, si eta saja bisi kieu ulang. Ternyata di aspek ini tidak sedikit orang yang bersiap proses. Itulah la'alakum tatakun teu cigur, teu cespleng, tapi kena aya proses. Maka disitulah harus dengan kesabaran. Harus dengan tadi telaten, Bu. Harus dengan tadi bahasa kita mah ekstra. Tah dirinya Bu, kanikmatan. Maka saya yakin inilah yang nanti akan menyebabkan kita menangis saat bertemu dengan Idul Fitri. Sebab bagi kita ini arena perjuangan. Perjuangan dina naon? Dina nafsu, dina syahwat, sagala ulah gitu. Rek bebas kan?
Pan moal orang teh pasti menata. Tapi itu sakali kebu nu berbahagia. Pangriweuhna padahal teh saeuh nu marudik. Kade Bu, sanes kena nu mudik, tapi teu sakali memang pangriweuhna dina Idul Fitri. Padahal teh ibadah. Tentu saya yakin akan berbeda. Rasa kepuasan, rasa kenikmatan sekedar tadi fisik dengan batin, tak urang mah mudah-mudahan Bu batina tadi karaos nikmat karena kita berusaha berjuang atau fisik nage bisi anu sering ngirim kue tong ditolak kade kamu aku atau biasa kayak THR tinggal hileus sina biasa amplop nama ke ibu sina mah ke abdi dan seueur amplop nama. Nah itu bagian-bagian tapi bukan pokok. Anggap eta mah side effect bonusna tapi perubahan yang harus terus kita kelola supaya tadi dari level mukmin naik ke muttaqin, maka dengan keimanan, dengan ketaatan itu sedapat mungkin kita kelola, insya Allah dipertemukan di bulan Syawal dalam keadaan berbahagia dan ningkat derajat di hadapan Zat yang Maha Kuasa. Bapak Ibu, karena matahari jua yang memanasi kita, saya kira materi kajian cukup sampai di sini. Mudah-mudahan Bapak Ibu sasieun sabeunyeun naon dugikeun aya manfaatna utamina sakali deui kanggo nungtun ngawal beberapa hari ke depan sampai kita dinyatakan pemenang oleh Allah Subhanahu wa taala dengan menggapai derajat muttaqin. Mudah-mudahan ilmu yang sedikit ini menjadi nutrisi dan energi agar kita senantiasa memiliki kepedulian untuk menata hati sehingga langkah-langkah yang kita kelola dalam sisa-sisa hari ke depan ada dalam jalur yang diridhoi Zat Ilahi Rabbi. Bagi raos Bapak Ibu sakitu sekapi hatur, mudah-mudahan jangan tambiar yang bermanfaat. Mohon maaf atas segala kekurangan. Insya Allah isuk ciketing ketok kita akan bertemu kembali dalam keadaan sehat walafiat. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iya, ngaturkeun jazakallahu khairan ka Ustaz nu paratos ngadugikeun materina anu sakitu mudahna ilmu kangge urang sadayana, mudah-mudahan janten amal soleh. Ibu bapak setajeng ditutup aya pengumuman insyaallah dina dinten besok jihad di PC Pamengpeuk Al Ustaz Wawan Sukwan, oge di PC Banjaran Al Ustaz Amin Buhtar. Oge DKM As-Solihin insyaallah Ustaz Tatan Ahmad Santana. Ustaz Tatan Ahmad Santana di Jumat di Al-Qamal Solihin. Sekitar langsung didugikan mudah-mudahan ayat mudah salah manfaat simpuring salaku wakil menghadapkan jazakumullah khairan katub kasepson Al-Jihad TV Qiyam TV sigaba dan seluruh anu paratos ngabantu tina terlaksanana jitu dina dana ayeuna. Oke, infak teu terkumpul dina dinten ayeuna jumlahna nyaeta 2.550. Simpuring ngaturkeun jazakumullah khairan pamugi janten amal jariah. Insyaallah tepang deui dina jitu anu selanjutnya katilu dengan Al Ustaz Kiai Haji Komarudin Saleh. Dibuka saya koda Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.